Dajo nanae, ajami dajo goro yenwae. Dajo nanae, dajo nanae, mi dajo goro yenwae. Dajo nanae, anana kemenitie dondro buzu kuminitie. A community grota pu pipri ankara buzu community pu kribia sonu matabi bagoro mindi babe community dari adem bifo tata basi balai basaya nganga basapia de deu kumbalua matade anontonu anoflang o brabi tando. In one pipi die hankramit hankraji madai we baro brabi. We groeten een ieder van waar ook hij zich mag bevinden. Jong en oud. Mensen die minder gezond zijn. Mensen die, ja, dode kan je niet groeten. Maar we nemen ze wel mee in gedachten. Maar we gaan alles maar odi overal ter wereld. En laat me dit alvast heel mee haast te melden dat wegens nieuwe beleidsinzichten het zo we halen extra aankondiging luisteraars naar binnen zodat het programma langer hebben, maar het kan helaas niet meer. We hebben een kwartier toch moeten weer opgeven. Wegens nieuwe beleidsinzichten hebben we het kwartier kwijtgeraakt. Het was onder heel goede gentleman agreement toen gemaakt, maar het zijn nieuwe beleidsmakers en men heeft waarschijnlijk anders beslist. En daarbij is het, laat mij u zeggen, uw programma is een heel duurzame programma, is een heel duur programma. Als ik zeg een duur programma, luistert u, steekt u is ervan op, tekwan sanfing, omdat hij aan zomaar, het programma pe na Evo Besani, na van 8 naar 6 maal, van 1 naar 6 maal duurder is je programma nu. Dus zo'n programma is gewichtig. Die ene uur gaan we proberen heel gewichtig voor u in te vullen. Ja? Maar wij schikken ons in het belang van misschien een betere toekomst voor de SRS. Zullen we ons daaraan schikken. Wij buigen niet, maar wij schikken ons. En dat denk ik dat het beste woord zou zijn. En uw programma is duur, dus maakt u er gebruik van. Als ik dat zeg dat het duur is, niet dat het voor ons zo'n hetze is van nee, maar maakt u er gebruik van. Majausu anwa zomaar san moro. En luisterdigheid, het toontangen met de zeker Carlos is vandaag onze technisch man, hè. Carlos, met de zeker no beste grootste de luisterdigheid o abeng. Lembo no de, dus lembo, andermans dood is andermans brood. We zeggen het zo, maar we doen het niet zo letterlijk. We hebben de grootste luisterdigheid. Dus we hebben een committee. En we poti wil basi, tidena minanga basi Nicole Hooplot. Ja. Na wa uma, ma na jaja uma, na technicus, hè? Ja. Ondersteuning, ja, van Carlos Pinas. Altijd ondersteunen hoe dat om taking. Wilt u gelijk groeten en dan met start gelijk. Oblao, nanganef na naked wa manke jampong mi yowa kokrobusu dai na me bari oblao na iniman pipi die dama is aan dama. Goedemiddag alle luisteraars, mijn naam is Bassie Nicole en ik hoop dat u uw pen en papier klaar heeft, want het wordt een super interessante en mooie uitzending vandaag. Zo, Samuel Chakon direct, wordt er ook over de zingen en is mijn zingen. En Samuel zingen is zingen fout. Juist. Het is zingen naar uw salm, naar uw eigenlijk naar uw wetboek. Als zingen naar uw trots, naar
you normen en waarden e chako na doro sei. Ano zomaar wang je singi e singi. En de singi dati inetik eigenlijk potin kaseko. Inetik en potin presier poke e muksanga bakru pokanga la sotsani. Of te vier sweetie dai potin wa seksuele sfeer. Het hoort niet zo. Dus daarom we konten naar een boekhoefing. Een stamboekhoefing na Jersey. En te de elkaar want toen neem voetsmassa op een bon stemkleur. Maar ook toe want toe zingen en we leggen de zingen uit zijde en zo. Maar op prijsvraag ze op dit idee. En dan een batra drang. Zijde we doen of de een vraag ze op te maken naar ancestors voor ouders. Die neem de morgen. Als zingen dat die mi wan sabi im schrift no. Want mi herhaal voeren. Als zingen dat die ote je zingen. Zij die soort in soort geval je zingen en zij de je zingen nou een mobiliteit alvast nou een cabra zingen nou een zingen voor cabra ja nou een zingen voor cabra als zingen dat die luidt als volgt. Dat moeten de luisteraars. Ja, dat moet zingen je ding. Ja, moet zingen je ding. Dem temi, sa zingen wan taki, ote je zingen. Eigenlijk mi voor een pisvent dat kan cabra zingen. Maar ote je zingen en zijde je zingen. Sana dolfi zingen. Marakatuna misonde, marakatuna misonde. Ah, yokai marakatuna misonde. Ay marakatuna misonde, yokai marakatuna misonde. Ah, yokai marakatuna misonde. Marakatuna misonde, baya yokai marakatuna misonde. Ah, yokai marakatuna misonde. Dat na prijsvraag. Dadelijk Theo zijn in een container alle soort strek dis dat en dat die me keuren af. Want als aan het ververi. De prijzen die zijn al zijn uitgegeven bij Basie Mitchell. Moeten jullie bellen. Maandag of zo. Of in een weekend. Dat ik challenge you maandag. Want Akatas de bezig her weekend. Yeah. We zijn met heel strakke extreme. Extreme heel topniveau zaken bezig daar. En we maken vorderingen hier en in het buitenland. Dus het is een prijsvraag. Jorkei marakatuna misonde den temi. Ote gebruiking. En sana doel. Eigenlijk met actie die zij gebruiken, maar using ba met een TBC niet bos op na cabra, maar osei ote gebruiking, ja, asing die zie. Oké, dat na eng. Daar we guedoro gelijk na trasani hier en daar zo te invallen. Mi leer zingen, oso pemik moto na zingen oso. Dat je bent over Malina plak. Je bent ook over Pa Frans Sandy, meneer Zwalling, want toetra biji ma tan susse, ma peetje, en zo dus maar dat die, Jul, de man dat die, na lau zingen man. En if je bij me kwam tje fout, yes maar bij zingen winti. Den no ben pri a Jersey, den soort sansa, den soort comedie samier de pot no, meki, if na batra is daar van odu, a batra jerswa wan fast. No, wan batra na wan batra, wan fast na wan fast. Wan kruik na wan kruik, wan krebas na wan krebasi. Maar den zingen fout, de, zeker 85% voor den zingen, zij zingen like winti, en het draait op radio vooral, fout. Totaal fout. Des maar zij draaien zet nou idee sa de draaien. Juist. Bijvoorbeeld if you friari, dan ne draai no wan cabra singen like fout zingen a cabra zingen a yorka zingen zo net. In you friari you no mag draaien. In you friari you no mag draaien no winti zingen. Je verjaardag is alleen een deel tussen jou en de Almachtige daar. You nanga you kra. Nanga gado. Isil. En you sil zingen no e pas in winti zingen nanga kra zingen. Dat na a christelijke deel zou winti abi. Ja toch? Ja. Dus het komt niet overeen. Dus dat zijn de fouten die men maakt. Soms is man sapte de singe bakru, dan sapte de singe puku, dan sapte de singe ingi, dwars door elkaar, dan sapte de singe aisa. Ten singe wan singe mi machko actie zij singe en sa wantaki. Dat zijn de wetten en de regels nou winti prei.
I baru an singi, ai papa I singi moi, ma sana taki taki, fa waka. Of I singi wan singi asanda ta me bigisma sani, soms saben me bigisma peek motangeng. Ik mag het vragen, dat is zijn normale gang van zaken. Tras mij John Profet aan, ano seigo, so we leren, so we ji. You can take it me can take it you. Maar no mag grabu tek zomaar. John Po schweef teki. Mi ben je uit als wij sprak dat, ooit want in politiek. Schweef teki, mentaliteit. En smalobi go arki, dat de arki boom, dan de zin verkeerd zijn. Als je bijvoorbeeld naar Lena, dat de verstaan Feina of Keina, dat de go zingen dat die. De bezig gaan aan je, bezig gaan winti. Zo, dan begin voor naar een zingen. Die we charen konji en we ontleten die precies sa asingen wantaki. Miere wan singi, de singi. Miere sensip chinten soms de singen fout. Bigi groep. Want bigi smaak er mek fout. Jongens, maar je mek fout. Maar je noemt dat mek fout. Je moet beleid zijn om het te verbeteren. Juist. En dan, als singi dat die singi. Als singi. In non kumanti obia singi. Dan mo singen, dan mo vertalen die sa wantaki. Die kan mi singen, eigenlijk ook wa enter, ook arki, maar ook wa enter sani, no mio leer you. Omdat if me taki, dat yo chara programma going wan trawei. You mo leri no, in teki. Sam chisi dat mo jiu. En anop, Sinengere ben gimen as massa no bo op 150, 160, 120 jaar. Den gimen. En min vallen nooit na ding. Te you no man fen wan winti timal. Ik denk even winti na bakru kong. Dan mi even na winti nga wan singi. Omdat bakru no man psa a de mensen van singi dati. A kracht van singi dati. Daarover gaat het. Als het om singi winti ego. En wat was maar dete? En me elkaar een aantal neem die abi stemkleur, maar soms die me een fout in zingen, maar de ap a jef zingen. Me elkaar de neem dat dadelijk. Smasa lop me, smasa no lop me, smasa itakami, smasa itakami, me elkaar neem. Omdat nou een pis boom. Maar, im roko aan je Zo. Dan me zingen wan zingen dan Yoshi afverschil. Me jere de foste man be zingen, de zingen boom. Maar mi era sing dis tuna pamonti ben de wan bon singe man, maar be singe pje fout dapetu. Mi zere na somen tegenwoordige groepen, de singe moro fout. En kan de pamonti be singe boom, maar vertaal de no ben de veng. En mi etaksan lek fa ade, omdat mi motena oso mi waka pamonti voor toe, en mi oso pamonti leer bepaalde zingen toe, omdat mi amma malina di kwetje mi nanga pamonti ma bende toe lek toe neg. Je Montrose, dat bende pamonti ma, en pamonti bende Montrose toe. En pamonti vandaar me kabe abakaf of zingen. A leer singi buen kiriori no bo winange kan de krumantanga den standaard. Daarom me hara singi dis aan. Mi mama sa wambrewa, mi tata sa wambrewa tide mi ogo dububa. Mo fo dububa lalio. Ye. Mo fo dububa lalio ye. Mo fo dububa lalio sa wambrewa. U verstaan sam singi. Nou, ide sam singi Carlos. Den stay, ik kan go draait op den normaal zingen, sa de zingen no. Dat de zingen, mi mama sa wambrewa, mi tata sa wambrewa, mogo du fladayo. Het bestaat niet. Het bestaat niet. A jebri singi taki, dan mo leg je uit sa singi. En dat te singi man tak zij singi. Mi mama sa wambrewa, mi tata sa wambrewa, mo fo di yeshide, dubu balali. Mi mama sa wambrewa, mi tata sa wambrewa, mo fe dubu balalio. Ye, mo fe dubu balalio. Sa wambrewa. Data singi. Sa wantak dati. Dat wantaki, mo fo di yeshide, dusan moro aksanga oranga sti, mo fe dusan nga iba. Abba fisking, isikin buba. Mo fe dusan ngeng. Mo fe dubu balali. Dat want ik heb misreka boom boom.
Dairi krakio harwan san lonko san me bari trowe mo dusana ngai sking. Maar mi kan tegi san tu peterech dan a geestelijke krasam abi o roko da piuba da yo karwis man wisman do you na mofo fa da etapu. Maar ma kan taka etapu terecht toe, dan gaat het weer, het is what goes around comes around. En wat zij takken van de etapu, mofo e dugu bubalali. Dat na singi. Dat na wafding nummer 1. Zo. Zo. En dat na wafding eerste uitleg samiji. En dat we dreigen van depressie, dat na kuan tobia singi. Do dreigen ingi. Fu alla winti so, alla tu wichi mo horen, dis witi atra wichi mo horen tap ten singi. Dan fu alla winti mi o goita kip chuzo, mek den sma, be yere mito? Okay. Ai, mek den sma yere en e verstang u versang atori e gomoro furu. Do gwen wan dip presipe smanawa ide de pre winti pre ji de no sapsa de pre. Te de pre inji, fa je begin pre inji. Je begin pre inji winti met de son mee. Dus je begin na marwina, kotka, kauna, sakaka sranang, bilo sranang, tikkarbo, para, abragwa samaka. So je pre inji winti. Maar tegenwoordig alle pressie is er niet. Awa ingi winti die je pre te je begin preying ino mag pre trawana fesi dat na sramaka ingi. Ja. Anders heb je een probleem. Juist. En voor sramaka ingi me te guete. Dat dan taki najer se taki mit danga mi den smaf mi ben de noa mi deya. Ma mia nala. Ma mia waf den di deya no. Na so. Da ingi winti da wo abragwa kauna. Wo gwa kauna srana liba de sei dati. Mi wani accidents ma efu den sabi teetak over Beima ingi. Sot India de ingi dati. Sot na de ingi dati basi. Noteer dat voor me, mino pitch it up dat ete. Temtak den Beima ingi. En de Beima ingi, ben de tussen, een gebied tussen, vanaf Kauna mofo, go in Kauna. De Beima ingi, na tranga ingi, Alextra maka ingi. Zij ingis met heel toffe impact. Fossi, ibabi, 20 no me euroko. Alla trawinci bende, bende bakamang nanga officier nanga den soort standaard is voor den trawinti. Dus de ondersteuners voor de winti. We hebben gasten. We hebben gasten. Oh, vergroten. Oké, doei. Oké. De inji dati, de fosi na inji nanga ampuku be roko. Roko winti. Inji nanga ampuku. Ino be konkis dise euroko dat euroko dat. Alleen trawinti ben de top niveau of bigi winti of sang. Maar de winti die be euroko ben de ampuku nanga inji. Na no yekisa. Damik in ala de inji singa ampuku singa na euroko tori yere. En inji no be jitori. Inji skop konji in de taka inji tongo moksanga luangu. Te yo taka inji winti tongo serefi. Da moksanga luangu. Dan ibabi den Beima ingi. Beima ingi. Asem niveau voor de sramaka ingi. De marat no bejitori. Taki kapten Beima fado miyangasa. Charife yantiko miyangasa. Mita Beima fado miyangasa. Charife yantiko miyangasa. Mina mali na plak by me vanaf mi de baby. Dan na de Beima ingi fein na en by me. Maar ik moet daar want sei. Ja, mi masei para sei. Ja, mi pasei bakabus sei. Maar mi aba inji san chismis refero kam tapa sera makaindi ma. Inji di bai mi ta dansi boyam tamako ye na de inji dati, den Beima inji, na den bai mi. Na de abi mi eigenlijk. Dan de inji dati na aseifu kauna sei ma sawantaki Beima inji.
Dat die mi wajere toe, dat u no pot prijs eraan verbonden, maar dan at tewe taki do kan taki ptune zo. Bema ingi. Ja, want tijd ak bema ingi den in man preying. Maar waf den bema ingi singi dat wo singi ji. Dat die ibe ap Engelse bestuur, Nederlandse bestuur. En de meeste ingi dat den mat janchi, mat frepi, mat soort zijn Nederlandse namen. Dat in afetti te de winde officieel dat den chier ding. Dat ik van de scalperi toch den tiki i hoofd dat de tikaning. Ze zijn dapper. De jeje dat ben de heldhaftige jeje, vet jeje. De ingi jeje dat die tapu sma. Zijn code met dat over ingi Yorka. Met dat over ingi Gadu. Ingi Winti. Panari. Tak inwa tampo na tampo, inwa mana mang, inwa o bigisma na bigisma, tampoko na bigisma. Dan wan singi bende en mi konfade na singi dat geestelijk toe. Dat is San Lucia o, denje gwena madera San Lucia, denje gwena madera ti de San Lucia o. Denje gwena madera shalusha, denje gwena madera shalusha e, denje gwena madera shalusha, denje gwena madera noya shalusha o, denje gwena madera shalusha. Na a Frans tussen bestuur in a tenda ti na inji disbarkong. In a jere zei dat San Lucia, San Lucia. Nenje gwa madera, sawantak madera, a inje gwa feti. Trenji tak de gwena la da tronta ki de gwa yobo. Mi kan jien tu gwa yobo. Dat na de Nederlands bestuur denji dat taki. Gwena na o, gwena yobo. Gwena na, gwena yobo. Gwena na, gwena yobo. Ali ben gudu wa wande ya gwena yobo. Dat want tak enji di ba lasan achter a winji winti. De mai gwa feti. De mai gwa orlog. Yobo na feti en yobo de teni. Damit ak de Abdelu angu wat teni buskonde ten kumanti yobo na feti. Te yere yobo na feti. Ogri na fet sani. Fet obia. Ina jungle fight iba wa matif me dape a yobo. But wan taki af na ogri sani op fet sani. Dan de man dat de enji dat taki de gwa yobo. Ma dis taki de enji gwa madera. San Lucia. Na Frans tussen bestuur. De winti dati. Dat terwijl taki zo, wan dumang, wan trutur dumang, im sap ala den san disi im leri. En dus maar bij duki fi leri fi no cha low san kadoro. Daarmee temi baru an singi, a enji kota ka afkona, ma anofu, anu wan bei ma enji, dan mi sap fa mim suken. Tenafu, wan bei ma enji, dan sap nanga sot singi mim suken tu. Onder sa eifadon, fa eifadon. Want ano alasani saishi jersey go to sai brenti na go to. Soms me want akwa moi tori, maar de go over ingidam ne want akatori. Want atori tawan fasi. Want wa ingi ben shiwan sani, da san ben jersey wan sani, da nengi fasa sani, da fasa sani, da teka sani, want asan jersey asani, da atek asan da smeer asani. Da smeer asani, da asan smeer asani, ma ano asani tu. Ma di tes asani, da tes asani, gelukkig ano nyam asani, want asan na asani, minotak sani. Oké, we doro. Bas na sami mi kisifiere. So. Dan we nyangwe doro, u de bijna half 1 ba. Wang teye prewinti. Teye prewinti. Da ya bi. Daarmee dat ik de ingi winti no beji to da mo jiwan verschil tussen ingi, nanga, obia in tuso sani. Ingi singi wan sani. Sensen kuteng nanga sere banya dabra karde manjimi pede mande na enje dag de obja nanga den tegenstander uit. Sensen kuseng nanga sere banya dabra karde manjimi pede mande
pedemande. Maar, if you no arkibung, te yo singing, da ya biwang, da de pichi sere bonya, sen kuseng, 2 maal je picheng. Dabra pedemande. Sere bonya, dabra pedemande. Sen kuseng, nou uitdaging, ingi, dabra, dabra pedemande. Imjere etak dabra pedemande. Ma fu obia sei da yabi tudrong da babi fremantanya nga fremambonya. Fremantanya fremambonya dabra pedobia de kadobia jimi. Da atenat ay krebua da droi pichi da dem kade winti kong wan kot drang wa hadron be abane dati ma ingi winti no beji sanidang ina pis da day hit go bakaraki shen ku shen sere kucheng dabra pedemande des pedemande de tak de preado kar konji mi mediaso. Dus daar hebben we abasteten zo. Den toemandati. Den bigis maar bij giden tik ten giden tori disi. Tussen den stree en de wind disi. Maar wanneer je niet beter weet, dat je libinang en tak na wansani of na ingi of na gewoon na obia akba. No. Want voorstaan bij jersey maar ano awang. Want trasingi pe furus mij mek fout toe. Dan wan singi para alleen zien dat na malina plakcha en zien dat kadoro. Miere na skase loko singen, maar ik vind dat te weinig den kari malina plak nen kadoro. En bijzonder, one of de mansan leer zingen dat petu was Peter Wolof. Leer zingen boom krioro dat pe. De stego krioro singi benam no manja nyanga Peter. A leer singi buna malina mina moro furangam mi obia san mi disen dat mi de weng en as attack me ordning maar mi forget wan san mi ka akseng. Mi ka akse erni. Maar Peter leer singi dat penam vendak mi swan di im karam maning. Me san sem ka me tegen gewoonlijk van me tegen ja so. En next no fout in busy. U mag taki sang o serefi. Dan maar sang mi vind wel goed voor Peter a teki a hori en a chaiwaka. Dan singi wan singi tak mimma fu temeru daume aisa dena singa singi jem Eva. Mimma fu temeru daume aisa dena paramofo mi de wan grauma wan seifu aisa dena paramofo mimma fu temeru daume aisa dena paramofo mi de wan grauma aisa dena paramofo mi de wan grauma mi de wan grauma wan seifu jou mam fu jou dada wan seifu jou mama wan futu fu jou dada wan futu fu jou mama. Zo mensen mij gooien naar fouten de jera jou dat Erika Kumanti. Ja. Het heeft niks met jou met dat te maken. Ik heb al gezegd, jou heeft met alles met het ander te maken. Jou heeft met jou te maken. Ja. Jou heeft met God te maken, tata jou. Jou ap te maken na jebidape, jou chisama de jebri chiseng, winti chiseng. Jou heeft met a cabra daar te maken. Tap Kumanti naar jou toe. Jou heeft met de alles de tak nek fetak asma. Mijn wakade nene, asma fu yara, asma fu atapu, abijisma fu dape, aso jou de ini a luwangu e waka. Ja. En daarom de injo abentu, want de komoksi. Daarom de. Dus de pisvrouw dat me wan poor na ini. Na wan para ingi singi so, maar na wan papa ingi. Daarom etaki, mimma temere ku fu daume. Dat na a aisa saving. Daarom kan ik wan say voor jou dada, wan say voor jou mama. Wan say na papa winti, aisa fodu, en passei na ingi winti. Na wan para ingi. Maar ook wan papa ingi. Para ingi, papa ingi, ja.
Nou we gwedoro. Di fufeifi. Dan mi drego ta jebri. Ta kumanti. Ta kumanti ati bro is in sani di i dagen uit. I dagen uit voor dat me doe sani. Da wansan mi mataba sing dat singi mi brada. Faigang mati Errol. En volgens die mi leer singi. Dus daar zingen je mina Errol Gasson singi dis gimi. Als uitdaging. Maar die mi leer zingen dan en jesi op het kumanti. Dan mi osap say pede. Dan mi opiki baka. Maar me ja na eng miera zingen disi. Na trasama miereng. So men trasama sasa ben kande mana emiereng. Okay. Nou singi je mitaki. Mi singi wa ugrisan jeng. Nou singi je mitaki. Adin kwa o. Adin kwa. Me afremu yau. Adin kwa o. Adin kwa fremu yau. Alafumi. Ataki ena manja. Na ena man fudu sani. Alafu te ano sabi sa fudu. Ik ben lachwekkend jeng. Na mi alafu sani jeng. Adata tegimi. Na jebrita kiso. Mi se mi kan pitchen tapi so men trafasi tu. En seref sa trafasi piki. Ja. Maar na sorry sa asingi wan taki yera asingi me no sabi. So mari e baru san dwars door. 5 minuten gewoon dwars door de eter. Ino mu dwen winti pri. Yo abi hebi nei tapu. Yo tikri hebi nei tapu. En soms mij singi hebi libiji me no sabi. Want ja singi mayo. Amande singi wa of to singi no ma wan prik a gevaarlijk moro zij singi. Heer alasan kontina wan singi ma no sap zij singi go. Dwars door me sabe mi bigisma paneles walalei ben taxi de meyer de man be singi bruya dan be de morop chin na karwa mana accent ak peyego I omu I tanta I grandma no say neef. Dat want dat je weet niet waar je naartoe gaat, van waar je komt en wie je bent. In je zingen. In een sapsije benader. Nou, belediging agie daarbij. Apoti direct op een stand. Tak boy, why so? Dat de man oteki atoon over. Dus a precies am zien voor ding kwa mi afremu jou. Dan... Jou komt er ook weer in voor. Juist. En jou, jou ik weer, Sani. Dat in afremu jou, en wan jebedi ne denk jij doe. Maar als je staan dat mi kan pitchen trafasi. Te me opetchen ja jebri mafu. Mi taki hangwa bali hangwa yele. Dinkwa o. Hangwa bali hangwa yele. Dinkwa. Hangwa bali hangwa yele. Kwa. Hangwa bali hangwa yele. Na serefe mi lafu dinkwa. Itaki mi yere ma mi lafu. A wan fespisi taki don fando chirando. Don fando chirando hangwa bali hangwa yele dinkwa. Ne kwa don swa mi sodwan pe. Mi sodwan pe. Want tak mi lafu te mi shwarwa her isri staff. So kwa don swa mi sodwan pe. Dat want tak asandi tak lach wegenda af mi lafu te mi shwarwa her. Da so es penchu serefi. Isabi? We penchu serefi. Zoals we horen tapu het normale. Dat ogri no kompasa o mindri. Juist. Boy tite na fian tu miti. Da sonte na no yo piamande. Bravi. Ma paka mo bente mi wan sanitaki. Tede sinitaki ogre kayo e siniji dentaki. Kaimio grigre kon kaimi ma grige kon kaimi grige kon. Te ogre kami mukari. Ma mia no ogri mambia. Des te ogre kon me long. Bro fede maide? Nai broko. Dawe gwedoro. Fremantanya na fremambonya na tudrong. Ja, dat. Na tudrong betegu ba na obia singiso. Da obia sintaki fremantanya na fremambonya da brapedo obia de. Ja toch? En na inji singitaki sensen kuseng
Sen kusen dabra pedo obiade sen kusen seren kujen dabra pedemande. Ano pedo obiade pedemande de inji singi en den obia singi taki dabra kado obia jimi. En het woord, hetzelfde woordje dabra gebruiken ze. Ja? Dabra, hetzelfde woordje dabra, ja. Dabra want taki kon waka bewegen. Maskumanti toch? Of Luangu? Het valt in Luangu. Ja. Alle winties ter wereld gebruiken de Luangu om elkaar te verstaan. Ja. Alle winties. Eigenlijk van Engels de Luangu. Daarom alle winties tongo je jere de woord like alada. Kre, sekre. Jorofina, woorden zoals wat? Jobo. Jobo kan dit toe, maar alleen soort woord dat je jere e comfort in inji winti, e comfort in papa winti tong, e comfort in obiatong, e comfort in sani, je jere ne sana a doorsnee, a rode draad zij lopen tussen de winti, a luangu. Daarom den bepaalde winter karen chilu wangu te yere taki kerentina madoisa mi madoya mi madoya mi alla dafie na aisa tonge tak dapena nga lebanga de sotwanda na de taki chilu wangu de karen mateo taki biji luwangu tongo biji busi da tantra fasida na hodu tu katakabo fisumani dana tratoli mi taki dan entaki pikinengi anga uma na ieda pemo ana pikim atornop chimoro dan mina hokete fan kumani fukangu isri dan metrochi fu mi hokete fan kumani fu kangu isri etrochi fibro kama dan a tratore taki dan na luwankese na bijibusi luwangu mi taki. So, dat we bedoranga de singi. Maar me kissing was singi Jimmy. Aisa dan mo vertalen gine sama saning. Aisa yuna bobo. Oh ja. En bobo is betekent geen suffertor. Wana isa yuna bobo ye waye. Wana isa yuna bobo ye waye. Aisa sering kuchering. Goe falada yuna goro winto ye waye. Herhaling Jimbaka. Wana isa yuna bobo ye waye. Een artse accent. Thiago. Wana isa yuna bobo ye waye. Aisa sering kuchering. Goe falada yuna goro winto ye waye. Dan no mooi steeds singi en winti fosting. No de maar is me kala soort eerste en tweede en eerste stemma san me jere kor e singi. Kor no be singi winti ne jere kor anga den sandati. As is wel mooi dat hij as aan een klink op chimo en een kind vast. Maar het was de inhoud die telde. Ja. En de stemkleur, soms maar een stemkleur, als maar kan stemmen, want ze even op een stem, ja, you nobody, dam no sabi. En melodie. Het melodie. Ja. En desman aba winti melodie voor moro. Im aba melodie voor kisa de woorden kon je naar greep. En dat ontbreekt ontzettend veel. Toen mij zingen we winti zingen, praat pas mag moeten zelf mixen disi. Het past niet. Dat je zingen, mek tra mooi zijn, ik val voor je go bij mek mooi zingen, dat bij mek mooi zingen, kasse komasker bij mek mooi zingen. Maar no tik op bigis masan go vernietig. Daar mek une kring une sani. Daarom zegt men, mi potap met Twitter of de sanif met aki. De grootste vijand van de neger is de neger zelf. Ja, de grootste vijand van de zwarte man is de zwarte man zelf. Ja. Unu emek we broko. En unu wansheng ma adesso. En daarom we tampe u detu. Asin zij zingen zo net, na Aisa. En Aisa na gromama. Ja. Aisha asotu sneki se ajer champagne crossi. Na onte moro tranga winti sande na echa alla de obia kan falfa na abadoti. Daarom de sintaki wana isa na yu doti frekete na yu grong. Aye frekete na yu grong. Wana isa na yu doti frekete na yu gorom. Aye frekete na yu gorom. Na fre Aisa na endoti frekete na dat want a grong frekete mbowak. Aleba. Ja. Dat nama leba ambowake mana Aisa abendoti.
Is ja verschil tussen grond en adoti. E baya grond ma adota no fiu. Je of je libita je bowerka grond ma adoti ano fu you. Na fa Aisa. Afrikete na bewaking. Maar singi sa want sa singi ja. Dat met alles aan Aisori taking. Na Aisa na tranga. Sa want taki bobo. Bobo na krachti. Aisa yuna ma yuna bobo. Ja. Nou af de chelu wangu woord toe. Bobo. Ja. Bobo want taki krachti. Te taki kumanti. Taki mi hisri bobo. IJzeren kracht. Na krachti. Ja. Ano low sani. Maar Aisa den tongo disi efadon de woord is efade in papa tongo efadon tein ingi efadon tein luwangu chiluwangu alamala efado inen. En somentra tongo di efadon twa ini. Want ja somentra tongo leki duman kuku wawi tui chamba luwangu numarop ja somentra tongo ete di mi kon op mi tak 13 tongo mana gods dat gadogi mi kon fu taki mi kon fu dresi mi kon fu leri alas ma aben gafa pa ko ma ya trasma san sap trasan di mim golera den ma if I gotak mim leri taki tongo na 1 2 3 omdat mi abdati des foden maar ja trasan di mi no sabi so dan mi leren na wan trasma en dan me kisen dat pas zelfde niveau omdat mi abaye en mi aba gehoorzaamheid mi aba asagmoedigheid mi aba a langmoedigheid mi aba a sakafasi saka mi selefi fu kan feni so alipo een kwartier voor gwena asani ete dan wa boem snel en vogelvlug mi leg wan to zingen uit trouwens mo kom bakata de sems zingen sani dan mi wani poti konju me ka wan kar wan to ning maar volgens mij ga wan en dan mi wani zingen wan zingen go na eter omdat die isabi sa pukutaki Sa pukutaki basi. dis na algemeen met taki taki kol mi amamba mamo kishia men kwa oi ikol mi amamba mi ogo kishia men kwa chua ikol mi amamba mamo kishia men kwa o kol mi amamba mi ogo kishia men kwa Kon mi amamba miogo kishia menkwa. Kon mi amamba miogo kishia menkwa. Chuai kon mi amamba miogo kishia menkwa. Na dagate igi sotaki dagu chibiri jimi. Ikor mi taki chibiri. Ma beyat geblaf. Na kefafi mio sabi peide. Dai no man chibiri moro. Papa winti taku an tratori. Ataki naino meneer, er is zo'n auto's rijden in daar en nooit eigenlijk. Men met doe sani volgens richtig standaard. Meneer Konfu Compre zanger ja. Naining, sumadubu nene, masumadogro nene. Naino, sumadubu nene, masumadogro nene. Adak say you, Allah say you do naf you. I dubung naf you, my dogri naf you too. Im septaki am wakarapi geweten. En ik ben iemand eenmaal mijn gegeven woord. Ik druis er niet tegen in. Ik neem mijn gegeven woord nimmer terug. Liever me aanschouw de dood lik me, tik mijn woord terug. Tim taki, me tik mijn woord terug. Mijn woord dat ik weet dat op eerlijkheid berust. Dan meneer draaiing. If me fout, dan alles sakafasi me jitu tak me fout. Brada ya leti, sisa ya leti. Boit if je denk ik contract me plata guagrong. Da, ano luk. Maar, zolang ik sap me fout, me teken dat na winti. Met de pet in de hand komen door het ganse land. Maar de inji singi wan trasani. Sade inji singi basi. Kot ka inji.
Me tegi sot liba, omdat minet de adenki sani a jer sani. If je singin mi kampan a fout me kome tegi, omdat a so de beji meng. En mokar wan tunen dadelijk, dat do sabi. Isap sakot kanji singing? Sale singi basi. Amiye koro mi wao. Amiye koro mi wangi. Sama safeni batakano wani boy. Amiye koro mi wao. Amiye koro mi wao. Miye koro mi wang. Suma safeni batakano wani boy. Amiye koro mi wang. Da koten trafas no. Atak mi da praxero mi wao. Mi da bolero mi wanjo. Jacob sagida fadom no shinanjo. Mi da praxero mi wang. Mi da bolero mi wang. Mi da praxero mi wang. Jacob sagida fadom no shinanjo. Mi da praxero mi wanji. Dati na kotika inji takiso. Ja toch? Man pukutaki wantori tu. En sem riks fukori. Ataki. Mati kor mia boy. Mati kor mia bunomo. Ma wande imsa koren baka sabuntu. Mati kor mia be. Mati kor mia buno yao. Wande imsa koren baka sabuntu. Ishi. Mati kor mia buno yao. Mati kor mia buno mo. Wande imsa koren baka sabuntu. Dati na mpuku gadu taki. Taki fu mati koren. Wande asa koren baka sabuntu. Daarom mi tak temi Jimmy Ward. Nooit meer broko mi Ward. Mi kan luki ini aidam tijd tak na zo ben taki. If mi label wijst me tegendeel. Daarom zegt men, een rein geweten vlies geen aanklacht. Juist. En alles zou niet kan. Dat is namin. In diezelfde reeks is ook uw Twitter. Ja, wat is mijn Twitter? If smak korju dan na wang, maar if you korju schreef je dan na dede. Ja. En Hetzelfde korju komt erin voor. dat is mijn Twitter. Ja. En me bribi in a almachtige tapu. Masal nana kedwa posasi yan kemponu jima. De inji gado kumanti taki. Kumanti taki. Nana fosu. Dati ay betekent fadeng inji ekar den gado. Na kumanti taki nana fosu. Ulereng. Na hena jankwa. Heni kasem de taki disi. Maar soms manifestant taki. Akumante taki. A gado fu de inji. Dus almachtig gelijk pijzer dat staan niet toch. Maar inji schrijft nog karing het kare in een taal. Maar nana fosu na te kumanti taki fa inji karing gado. Zo. Dan wasingi dete. Maar zeiden me osingi me singen ter ere van uw brada Gerald Digwe. Gerald Vierklauw. Abens don jij na programma wa lezi. Dan me singa kabra singi disi. Ter ere fu eng, fos mi abra, fu wan tusma de neng. Da wa draya pisi, fu saukis binnen, da wa kardens maning. Ja. Lanti jarim de pasa, nemi shimi brada, ay mi boya no jo. Deyo na ye. Deyo na yo. Lanti jarim de pasane mi shimi brada. Ay mi boya no jo. Deyo na ye. Nicole ye kirmi. Deyo na yo. Lanti jarim de pasane mi shimi brada. Ay mi boya no jo. Deyo na yo. Deyo na ye. Uteke da ugoleri. So. Er is iets dat van een student, Zabi pas richting univers of PAMGO, maar ze heeft zelf iets over onze werken dat we verrichten. We gaan snel draaien en dan gaan we een paar grote namen noemen en namen van tegenwoordig die heel goed kunnen zingen. Ze hebben een stemkleur. Zo aan mijn missie, mijn ding na
Alla nemi no man poti. Heel snel. Geschreven heb, is omdat ik van mening uit ben dat vele Surinamers de werking van deze producten. Goedemorgen, Tabasi Raman Maknak en leden daar in de studio. Ik heb namelijk een stuk geschreven over de Agroonkang productenlijn, omdat mijn huisgenoten en ik al een hele poos gebruik maken van deze producten. Maar de werkelijke reden waarom ik dit geschreven heb, is omdat ik van mening uit ben dat vele Surinamers de werking van deze producten onderschatten en ze ook, deze producten ook niet genoeg koesteren. Mijn stuk luidt als volgt: geef de keizer wat de keizer toekomt. De wonderbaarlijke impact die de Agroonkang productenlijn uitoefent binnen en buiten het menselijk lichaam. De Agroonkang productenlijn is namelijk door het Tabasi Raman Maknak Winti Instituut Kunya Akata op de markt gebracht. Deze productenlijn bestaat tot nu toe uit 6 onverslaanbare producten, waaronder de tumor- en prostaatremmer, de vitamine C+, de salieverhogende kuur, de Mooi Melissa, het middel bij hartlijvigheid voor jong en oud en de welbekende weerstandverhogende kruidenthee. Over elk van deze producten horen wij dagelijks geruchten van klanten in en buiten Suriname. Verder worden er ook op social media heel veel ervaringen gedeeld. En dit trok natuurlijk onze aandacht, dus besloten wij op onderzoek uit te gaan door deze producten zelf te gebruiken. En ja hoor, het blijkt dat deze producten werkelijk hun werk doen. Ik heb hier enkele ervaringen van mijn huisgenoten en ik. Mevrouw Sabayo S. had heel lang last van een bacterie die zich onder haar nagel bevond. Ze besloot deze met de voorgeschreven middelen van haar arts te behandelen. Maar tot haar grote verbazing merkte zij geen vorm van verandering. Mevrouw Sabayo, die zo'n flesje Mooi Melissa van haar dochter kreeg, wist mij te vertellen dat zij na de Mooi Melissa voor een week gebruikt te hebben, nu van een bacterievrije en gezonde nagel mag genieten. Ook Sabayo N, die last had van lage salie, heeft vaker gebruik gemaakt van verschillende osteodresis. Maar ze zag echter geen verandering. Men adviseerde haar om de salieverhogende kruidenkuur van de Agroonkang productenlijn te gebruiken. Dit product heeft ervoor gezorgd dat Sabayo N eindelijk controle heeft over haar gezondheid. Ook ik wil mijn ervaring met de Agroonkang weerstandverhogende kruidenthee met de totale Surinaamse samenleving delen. De kruidenthee doet meer dan je verwacht. De bedoeling was dat ik deze kruidenthee zou gebruiken om mijn weerstand te boosteren, zodat ik minder kans kon oplopen voor het krijgen van de coronavirus. Los van mijn immuunsysteem zuiverde deze kruidenthee alles in mijn binnenste. En ik voel me nu niet alleen schoon, maar veel sterker en lichter dan voorheen. Wij als trouwe klanten van deze diverse Agroonkang producten zijn het Tabasi Raman Maknak Winti Instituut Kunya Akata heel dankbaar voor het op de markt brengen van deze wonderbaarlijke producten. Het is een eer voor ons als Surinaamse jongeren om te zien wat er allemaal met onze natuurlijke Surinaamse kruiden en weetjes van onze voorouders, oftewel bigismas, gedaan kan worden. Verder adviseren wij zoveel mogelijk jongeren en ouderen om deze Agroonkang producten zelf uit te proberen en hun ervaringen te delen, net zoals wij dat gedaan hebben. En ook naar de regering. Laten wij gezamenlijk onze Surinaamse osteodresis koesteren en bovendien de makers daarvan, in plaats van neerhalen en tegenwerken, ondersteunen en waarderen. En dan wil ik gelijk gaan op de mensen die ik wil eren. En bijzonder als eerst wil ik dus maar die kwekimi en zeggen kong. Pa Frans Sandy, daar op een steentje afzingen, dan denom absani van san notisi. Malina plak bende a nesi fu singi. Abe sapsana singi ek nap nangem chimbel mante fu mofoneti te manteng nangap chimbel. Afta kare min sot yeye
au dikenkong, au sukenji. Malina plak, Fran Sandy, iba, so men trawa era, mam no makar alama, Joosje Montrose, mi muskari, want altijd abeen hoor, taki, Joosje Montrose ben de een gelijke, wat dat betreft. Maar ook trame Luangwang. En voor Dragona, als je voor omneles wale abawa mooi stentu, tai singi. Omneles wale lei. Dan, we Dragona, wil hem nooit meer. Was heel goed. Abawa aparte stemkleur. Zijn mensen die met stemkleuren. Mensen die best dingen extra mooi. Dit is maar best een jekjes gronsting of wansanotjes you. En zomaar zingen maar de bap jef zingen. Angelo, Alpredi Sabaku, ook toe. Nou, de man, eerste uurman vanmiddag. Peter Wolf kan zingen mooi toe. Dat we go direct naar Ma Esfunax. Baas, dat best zingen in Abi, luidspreker. Met J. Agrani, alwel bepaalde zijn mianga nax. Mitake openlijk ba. Maar, Ma Esfunax, petje af. No one af nyango. De be op Missa Pauline. Tabi op een sting. Dan was het hek van de dam. Ja. Dan we gaan naar Gerald Tijdmeter, zijn jongen, naar een val mooi stemkleur. Asap afosteen duur. Onder Fenina Reti. Ja, onder Fenina Reti. Nou, we tak Gerald, we tak over Gerald. Abi a stemkleur voor Chawang, wa winti singi waka. Alek ay koiri in asingi. Dat na Gerald Tijdmeter. De Peng Pengel. Ja, hij is niet zo meer actief in Sani. Pamonti die dedegwe, we zingen mooi toe. En een goed hart, ornette druiventak. En Sacho, ook heel mooie stemkleur. Ernie Wolf, Sapsabem doe. Mijn eigen wijze Mati, mis fa, na Paramalek, mis no. Een finisting, maar een mooi stem arki. Heel apart, dat zijn heel aparte dingen. Snoestem fini matabi op een stem brada no go. Lange mino jere pa asingi. Maar hij was een van de goeie. Hij is een van de goeie ook, moet ik zeggen. Want dan dede. Mitchell van Akata kan heel mooi zingen. Onze eigen Mitchell. Jamesha van Akata, meneer. Dat nou of de topper zei, kom bakalik Pauline. Ja toch? De Willems, de meeste Willems kunnen nog heel goed zingen. Maar vooral Willems, zij zingen Kaseko Sani. Mi loopt een stemkleur. Maar ja, wan Willems, wan soort afnek voor toe Meiland Willems. En zo. Met meteen jana SRS. Ap ching, even op een steen ja, zo baas na gros ching. Daganen pa. En daarom je pot daganen. Te daga op een steen. Ja, is ook zo, was maar die kiezen mee. Dan heb je een essenboom, een essenboom, biga no demoro, maar biga besingi mooi toe, biga fu die besinga lembo nanga combina 16, mori no demoro, pamori a besingi mooi toe, Merlin. Men sapsan in familie na moro, maar Merlin ready dames aan belop singa nga Ernie in a groep. De Merlin op een steenja zo brada, no go. Sebeda, mi begin san dedegwe. Sebeda be singe kona, anoba op mic tuno, ook voek uit nachts gelederen, maar es gelederen. Top. En zo be abi. Wa aantal ete die dim no mankar ala deneng, en omdat we abragona Rentje tolen de singi en singi echt mooi toe van op een ster. Even lentje tolen op een steentje dan nasani. Zo, we gaan naar een prijsvraag. We hebben nog amper 0 minuut. En dan gaan we prijsvraag voor volgende week later. Ja? Trawici, dan desmakan. Deel 2. Okay. Meer muziek, meer lering. Oké. We tappen lidja precies penenjueng. No more fara. Zo zo. Let's go.
na kemenitie dondru busu kuminitie. A kemenitie gronta pu pipri ankara busu kuminitie. Ukribia sonu matabi bagoro mindi babe kuminitie. Dari adem bifo tata basi balai bashayenga na bashapia. Dede ukumbalua matade. Anon tonu, anon franc. Dajona nae, ajami dajo goro yenwa. Dajona nae, ajami dajo goro yenwa. Dajona nae, tade inatina baby bala wankara kuminintie. We troki manja uzukuro mikro gabaje mponu manafu bigitrika. Tade nasi kai kemeniti ya dobro bodani mitwa. Mayo yote tema mambakro bijani. Dajona nae, ajami dajo goro yenwa. Dajona nae, dajo goro. Dajona lao, tare, ukopizonu kopija goromi fabe kuminintie. Dajona lao, zapona bromanu, zapona brotando. Tare uvanuva, mainu ampe lali. Dajona nae, ajami dajona nae, chidemi dajo go yenwa. Dajona nae, Kedwampe,